Ko te reihi 40 tēnei, ngā waka haurua, 19 tau me raro iho te pakeke, ko te wāhanga te ihu, he whiringa whāiti tēnei. Kei te ara tuatahi, Te Kōpuku High School, Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Uri a Māui kei te ara tuarua, Te Wharekura o Rākaumangamanga kei te ara tuatoru, Te Kura Kaupapa Māori o Māngere kei te ara tuawhā, Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga kei te ara tuarima, Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata, Ngā Taiātea Wharekura, Horowhenua College kei te ara tuawaru, Western Heights High School kei te ara tuaiwa, Te Kura Kaupapa Māori o Hawaiki Hou kei te ara tuangahuru, Manukura me Kaipara College kei te ara tuangahuru mā rua. Under 19 mix closing us out for this race as we're all starting to line up right now. Kua tū te haki mai tēnei te whiringa whāiti tuatahi, te wāhanga te ihu. A kia mōhio mai, katoa ā tātou tauira ka whai tūranga i ngā whiringa whāiti, engari ka māwehetia ki te takere, te ihu me te kei. A, ko te ihu te wāhanga tere rawa. Anei kua tū te haki whero me te haki kakariki i tēnei te reihi 40. Ngā waka haurua 19 tau me raro iho te pakeke. Kāore e tino kite ana i tēnei wā ko wai e puta ana te ihu. Aratua 9, Western Heights High School, o Rotorua nei. Ngā taiātea wharekura anō hoki tērā. Ū, ko te ara tua ono e ārahi ana muri tata i a rātou, ko te ara tua whitu, te kura kaupapa Māori o Ruamata, ngā taiātea wharekura. Engari ko te ara tuawaru anō hoki, Horowhenua College. Ooh, ko te ara tuawhitu, ko te ara tuaono, ko te ara tuawaru rānei. Taihoa ka kite, ko te ara tuarima, te kura kaupapa Māori o Hokianga. He tere rawa, he tata rawa, kāore au te mōhio. A ko wai i tae ki hea? Anei a tātou whakaihuwaka i te ara tuarima, Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Kaha menemene ana, whakanui ana. Ka tika, rātou ka whai tūranga ki te whiringa toa hei āpōpō. Anei te tōwaitanga e te whānau. Tērā pea. Ū, ara tuarima tērā i ārahi i te haurua. Tuatahi mai ko te ara tuarima, katahi ko te ara tuawhitu, nā wai ko te ara tuaono. Engari e te iwi, mōhio pū te hunga nei ka whai tūranga i te whiringa toa. Ko te manako ia ka kore hoki kirihaunga ki te kāinga. Anei ngā whakaputanga tuatahi i te ara tuarima Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga, tuarua i te ara tuawhitu Ngā Taiātea Wharekura, tuatoru i te ara tuaono Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata.